MDC sir Ananto bo tini chini bwskango kok khe twijun khnari ang chwngno sao. MDC o chwng tini Gunda tei chini MDC, chini sir Ananto Debbarma, vote jitika hinkai bosor kaisani beton bagwi chainai je samani. O chainani bagwi chwng tini bini beton bagna bagwi chini oro phai sopaikha. Chini sir no chwng bono khulumung yapharo tei hambai bo yapharo. Chini oro phai sopaima bagwi. Tei chini oro uposthit tongo chini Tipra Mothani samung tangnai member Biswajit Majumdar. Tei chini oro tongo block secretary Tipra Mothani Kamalpur 45 ni Pushpa Debbarma. Tei chini parani chairman, vice chairman, tei block member. Jotono diborjona hambai tei chobani chibai. Chwng panda kaisa khaimani karon hinkai poilano saka chini sir Ananto Debbarma kwplai wngkha hinkai bini beton bagna hinwi kok ri kwlangmani. Bo tini o kok narwkna bagwi chini panbo phai sopaikha. Ang jotono koina bini bai pal khe yapha khoromna bagwi. Abo hai maya gwnang MDC chwng nukya kho. Chwng sai mano chini panbo o chwng sai mano. Thanai sal rogo CPM sorkar tongphuru MDC rok mahai khe phaiwi bini pocket ni rang ba bini beton no kebo bagna hinwi kebo kok riya, ekmatro chini Tipra Mothani twidulma bai no Bubagra netritwe no chini sir Ananto tini bini beton bagna bagwi chini oro phai sopaikha, aba chini kopal kaham ebong mahai maya gwnang bo chwng mahai MDC nukya kho, karon je bor chwng bigoto salo chwng nukha tamo kok riwi kok narwkya. Vote ni phuru khe phai vote sano, kintu bini samung khe bo tangya. Obono porichoy mankha je Tipra Motha vote ni bagwi ya, Tipra Motha jati ni bagwi, Tipra Motha kok narwknani bagwi ready tongo. Tipra Motha ekmatro kogo bisas kwrwi, rajnitio bisas khaio. Samung tangwi Tipra Motha phunukna muchungo. Aboni bagwino chwng tini hai jorao chini sir MD, chini sir Ananto Debbarma bini kok narwkna bagwi chini phai sokphai. Abo wngkha Tipra Mothani samung, abo Tipra Mothani porichoy. Tamni bagwi chwng tini Tipra Motha buini sai juda juda party wngba. Abono chini porichoy je chini kamni chini samungni madhyomono chwng tini proman mankha chini Tipra Motha tamo khainai tong bwskango salo. Aboni bagwi chwng saima nangnai chini Greater Tipraland je choba, chini Tiprasani thangnani je choba, o choba o chwng phan baksa kheno jotono pal baksa khe thansa khe chwng ma bachanai. Bwskango chongmari phai tong 2023 o, e 2023 o Tipra Motha bo Kamalpur batainai ebong Kamalpur ni bo chwng MLA swnambwi Bubagrano chwng logi rina nangnai chini Greater Tripura ni bagwi. Abono kok sawi ang kok samano paikha, Tipra Motha ayuk loktho, Bubagra ayuk loktho, chini sir Ananto Debbarma teibo ayuk loktho. Hambai. Krishna Debbarma, Pochim Panmoni. Biswananda Debbarma. Pochim ni paikha do, hwnkhe tabuk Purbo Panmoni. 3 number wngkha Upendra Debbarma. Upendra bo bini babu, bini bwslano sori chaya, bo himmaya. Hwnkhe 4 number wngkha Mohan Kumar Debbarma. 5 number wngkha Gangamoni Gour. Gangamoni Gour. Oh, Gangamoni Gour. Chandrabuli, Chandrabuli Debbarma. 6 number wngkha Tarakonna Debbarma. Tarakonna. Yang, yang, yang. O kagoj bisingo rang tongo naidi ko. Thik lai. Nathong, nathong, abla, abla, nathong. Abla, nathong, abo, khnaya. Kisa tal di. Tal bai di, tal bai. 3 number wngkha Bhagyaswari. Bhagyaswari. 2 number Nondo Gowala. Nondo Gowala. Nondo Gowala. Joy Singh Gor. Joy Singh. Krishna Gowala. Krishna Gowala. Abo Purbo Panbua ni paikha, hingkhe Dokhin Panbua. Next, habri. Next. Suman Debbarma, amoni pore. Suman Debbarma. Ready tongdi. Ar pore Sunoti Debbarma. Sunoti, Sunoti. Sunoti Debbarma. Sunoti. Aboni pore Ashish Kumar Debbarma. Sunotini dori, Sunotini. Kumar Debbarma. Bir Kumar Debbarma, Dokhin ni. Bir Kumar. Acha, Kusum. Ashish. Ashish. Bijon Debbarma, Bijon. Bijon, Bijon. Swkang kok rok rikha. Phiya ba borok o je kok rimani kok narwkma rok nukya. Hingke sir, apni tamoni bagwi tini obo hai khe o kok je samani tamoni bagwi kok no narwkna nangkha obo? Acha, ang joto media no puila hambai, abong nai tongnai borok no bo ang chobani chibai. Ang tini November 15 tarik ang agi sajak saklaimani tongo. Ang je niji soyung mato jokhon ongkhor phuru ang sajak, jekhe phano ang jodi norok ano jodi kwplai khaikai, oboni pore ang nongno bisani ano je rinai, salary mannai, obono ang charinai hinwi kok rwjak. Boni bagwi ang tabuk o kok narwknani bagwino tini oro duita gaosoba rijak kha. Kaisa Opraskor gaosoba kaisa, tarpore Panbua gaosoba kaisa. Chwng motamuti 57 jonano chwng, 57 jonano chwng rinai rikha. Oboni bagwi ang belai hambai ma yapharo. Chini Maharajni naharmung Greater Tipraland. Oboni bagwi o swkango 12 tarigo je nokbar Agartala o sipsai rikha, sara Tripurani borok ebong Agartalani khangrairok tabuk borok chwngno 70% hoite 50% to chwngno support khaiono. A jagao je nokbar chwng sipsai rikha, Maharajni netritwe ebong chini Bubagrani netritwe, borok 1.5 lokho moto borok wngkha. Mathni slai lamao bisi wngkha. Yango romni Bortolani phaimani Umakanta school jora borok, ayango bo jelkhana jora borok, yango bo Governor House jora borok. Mane borok bachana jaga kwrwikha, aswk wngkha. Obo Tripurani sobcheye kotor itihas srishti wngkha, borok niji bo ma saka ebong paper rok bo ma swikha. Logi chini tabuk president kwtal wngnai Topon Debbarma, tarpore Mister wngkha ta Mojumdar babu, bo niji chwng bai samung khainai hinwi ongkhorkha, ongkhorwi bo oro Kamalpurni joto area o bobo samung tangnai hinwi Tipra Mothano support khaiwi yakoi ongkhorkha. Tei tinini joto Gaonsobhani chairman ebong oroni leaders ebong Bwrwi Mothani netri ebong youth ni netri rokno twiwi chwng tini oro ang oro o Gaonsobha bagwi kwlangkha. Tei aboni logi logi chwng gunda 100 ta ni upor distribute khainai ebong khaibo rikha, tabuk teibo baki tongkho. Abo oroni Gaonsobhani chairman rok o baki gunda no borok distribute khainai. Abswk si kok, takhukrok, norokni thani ani obono request, Maharaj ni emang no mukthang khainani bagwi, chini Bubagrani emang no mukthang khainani bagwi norok jotono saktarnai hinwi ani bwkhao tongwi norok jara naitongnai, o naitongnai rokno ani chobani chibai ebong ang nije soyong kok rimani o kokno ang narwkna bagwi tei koyekta jaga tongkho, abono ang December ni bisingo pairinai. Obtwi hinwi no ani bwkhao chong tongo. Jotono khulumbaikha, hambai.